Sementara di Palu, Sulawesi Tengah juga ada figur publik yang berlaga nih, Angie, yaitu Sigit Purnomo alias Pasha Ungu. Ya, dan Pasha ini menggandeng Hidayat, Peter, sebagai bakal calon wali kota Palu. Dan suasana pendaftaran pasangan ini direkam oleh netizen Rahman untuk Net Citizen Journalist. Di antar iring-iringan pendukungnya, vokalis grup Ungu Sigit Purnomo Said alias Pasha Ungu resmi mendaftarkan dirinya sebagai bakal calon wakil wali kota Palu. Pasha berpasangan dengan bakal calon wali kota Palu Hidayat. Hidayat diusung oleh Partai Kebangkitan Bangsa yang memiliki 3 kursi di DPRD Kota Palu. Sementara Pasha diusung oleh Partai Amanat Nasional yang memiliki 4 kursi di DPRD Kota Palu. Dengan bahagia kami mendaftar di KPU Kota Palu dan alhamdulillah semuanya tadi lancar. Pun ada kekurangan-kekurangan yang insyaallah akan segera kita bereskan. Tentunya kami mohon doa restu dari seluruh masyarakat Kota Palu, bahkan doa dari seluruh Indonesia. Setelah secara resmi mendaftarkan diri di KPU Kota Palu, pasangan Hidayat dan Sigit Purnomo Said akan kembali melengkapi kekurangan administrasi yang akan diserahkan paling lambat Selasa hari ini.